Congress Party khan Sunday din Jantar Mantar Delhi te Central Sarkar laga Agnipath Recruitment Scheme khilaf satyagraha kuribole ase. Desh laga youth khan itu scheme khilaf andolan kuri thaka por tai khan laga support janabole itu andolan kuribole faisla loise. Party laga sob MP, Congress Working Committee members, All India Congress Committee office bearers khan itu andolan te hissa lobole ase. Congress Party khan Sunday din Jantar Mantar Delhi te Central Sarkar laga Agnipath Recruitment Scheme khilaf satyagraha kuribole ase. Desh laga youth khan itu scheme khilaf andolan kuri thaka por tai khan laga support janabole itu andolan kuribole faisla loise. Party laga sob MP, Congress Working Committee members, All India Congress Committee office bearers khan itu andolan te hissa lobole ase. Congress Party khan Sunday din Jantar Mantar Delhi te Central Sarkar laga Agnipath Recruitment Scheme khilaf satyagraha kuribole ase. Desh laga youth khan itu scheme khilaf andolan kuri thaka por tai khan laga support janabole itu andolan kuribole faisla loise. Party laga sob MP, Congress Working Committee members, All India Congress Committee office bearers khan itu andolan te hissa lobole ase. Congress Party khan Sunday din Jantar Mantar Delhi te Central Sarkar laga Agnipath Recruitment Scheme khilaf satyagraha kuribole ase. Desh laga youth khan itu scheme khilaf andolan kuri thaka por tai khan laga support janabole itu andolan kuribole faisla loise. Party laga sob MP, Congress Working Committee members, All India Congress Committee office bearers khan itu andolan te hissa lobole ase. Congress Party khan Sunday din Jantar Mantar Delhi te Central Sarkar laga Agnipath Recruitment Scheme khilaf satyagraha kuribole ase. Desh laga youth khan itu scheme khilaf andolan kuri thaka por tai khan laga support janabole itu andolan kuribole faisla loise. Party laga sob MP, Congress Working Committee members, All India Congress Committee office bearers khan itu andolan te hissa lobole ase. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.